Diyarbek de eyro zî weş vewr varena, nimaj nawo vewr nêvindert, varena. Dormarê dernegê ma Zazayan de. Ez şima rê inî vîdeo onceno. Şima ra aseno bo. Senî vewr zaf varena. Diyarbek de normalde vewr zaf nêvarena, şima zonî. Ama ini di rojî maşallah vewr zaf varaya, hema zî varena. Herhalde erzî tepişto bo, şima ra aseno.